Tuni, jani lha chu ka thei lou ding. Jani lha chu imacha ga chu na. Ana chu ka chen chu, alung se ka. Alung se ni dan. Alung se mo mo. Hi, hi, hi. Okay, baby, our baby, always our little baby. Okay, now you go to your class, and then you come back, okay? Hello, at this very hour, I would like to give my best greetings to everyone who views this video of clarification. Tu phatna hiche video clarification kabol chungchang thu a, hin ve jouse, nabonchauvin chibai kahin bol in ahi. Tunia hiche clarification kabol ding hi, sappao toh eiho pao a kahin bol ding ahi. Today the clarification video that I'm going to give is both in English and our mother tongue, because the viral video concerning I and my daughter has gone viral to various groups, to Thadou speaking, non-Thadou speaking, to various people. So we feel it a great necessity to make this video clarification before you. Hia chun, well, it is like this. Well, this is my wife. This is my beloved wife. And by nature, I love my wife so much. And I'm a father who loves my children. And I am a husband who loves my wife. Kei hi mipa khat achate ngailu kahin, chuteng le kei hi inneipu khat ajinu ngailu kahi. And we don't mind to kiss and to hug one another even in public. Khopam a mi mu dinga, ga kihug to a, ga kichop to a, ahilou a hinkho mankhom ding kihon boina kanei pouvin ahi. Because my wife is my best friend, she's always my best friend, and my daughters are always my best friends. Hia chu, we hug each other, you know, I carry them on my lap, and I pat them as my little kids and my cute daughters and my wonderful sons. Kachate hi ngailu tah a ken kabol a, hitia chu kahepi ahi. And this is my wife. And well, this viral video concerning I and my daughter Rebecca, the story begins like this. It was way back in, like, when was it? Iti tai? Say a few days ago, and today is what date? Today, what date is today? Today is 12. Today is 12. Yeah. So perhaps it might be somewhere in 8, 8, 7, 8 ho, well, chin tin. So it was those days that we went to Delhi. We went to Delhi, and then as we had to visit our kids, we keep our three kids in Noida, in the school, and then whenever we go there, we used to take a hotel. In that hotel, we used to call them out of the school. And then we stay together. Hia chu Delhi a kache hon a, chate vil a kache hon teng le, school a kona chu kou doh ji hon a, hitia chu hotel a kaum khom ji u ahi. And then that very day, it was on Sunday, we just stayed only one night together. And the next day, my daughter Rebecca said, "Mommy, Papa, I need to go tonight itself because tomorrow, Monday, is the practical, which is very important. I should not miss it." Hia chu kachanu Rebecca chun ipi asei em tile, "Mommy, Papa, tuni kache lou kho e. Hichun tuni che tavinge," tia, a u teni toh che uva. Ahile, ajing chu practical ahi dia chu ache uvin ahi. Then what happened was that, as they reached, alhun phat uva chun, her friends told her, "Hey, Rebecca, why did you come? You didn't have to come today. Tomorrow we don't have that important practical. You could have stayed, you could have spent some time with your parents." Nanu le napa toh hotel a chomkhat nahin man khom mo ong ahi, hotel na ho, ati tau chu. They said like that. And upon hearing that news, my daughter Rebecca began to call her mother. Anu kou ta chu. Anu kou uva hitia chu, "Mommy, as ka dad, kakisih val jeng." How did she say? Iti sei tai, lai pa chu. Kakisih val jeng e, kache da thei hia, hotel na. Jinga practical ding khohsah na jeh a kiche a na, tua hi kabol lou diu ahitan, amaho hi study tour a che diu ahin. The next day. Goa. Goa a che diu, Father pan apui ding ahi jeh a chu. Amaho hin chance anei talou jeh a, keini toh kimuto na ding, umkhom na ding chance aum talou jeh a chu, ama hi kisih val a kap kap jing ahi chu. And then she wept and she cried because, you know, she regretted that she left us unnecessarily, so to say, because she did not have that important work. And the next day they were supposed to be leaving for Goa tour with their father and all the students or the hostelers there. And hijeh a chu, and she regretted so much, she cried the whole night. Then I also called her, "Rep, Rep, don't worry. Rep, jingteng le kimu diu chong, jingteng kahung diu chong," I told her. "Rep, jingteng le kahung diu chong," kati chu. And then, so she was comforted. But she cried the whole night, she didn't sleep. Yeah, so we visited the next day. Yes. And yes, yes. Akap jeh a chu, ajing a chu, kaga vet hon lou ahile, ama kap pumpum a Goa a che ding kikhen ding chu nop kasah hon lou jeh a chu, a school a kaga che hon ahi. A school a kache hon a, kaga visit hon a, not only Rebecca, a u teni, pasal teni toh kakimuto uva, I was the one who took video at that time. Video chu kei la ahi, anu kei la ahi. Kei amasa a chu video aumin, keini kakikol to hon in, akap in, ikimuto lou diu ahitan, nangni nache hon ding ahitan, kei Goa langa kache paipai ahile, ikimuto lou diu ahitan, atin, akap in, ahile chuphat na hi ken kasei chu, "No, it's okay, no problem. We will visit you time to time. Kahung visit ji hon thotho ding ahi, next month ahilou le December teng le, kahung hon thotho ding ahi." So it was like this, I consoled her like that. She was in the school, she was in that particular school, in the office, in the presence of her mother, I, her father, the two siblings, and even the father, the teachers, the teachers were there. And then I was just carrying her on my lap, and then I was kissing her, and then I said, "Jan nilhah a chu, last night, should I tell?" She said, "You know what? Jan nilhah a chu ipi ham, last night kati ham ti ahile, you guys are taking wrongly. You are taking it in a very dirty manner. Bullshit, nonsense. I'm speaking to my little daughter. Jan nilhah a chu kati ham ti ahile," I was trying to, you know, tell the way how she cried, you know, "Jan nilhah a chu kachanu hi kap ahi a, oh, aka, in the vang tuni a hi kakimuto," kati go. So what I was trying to say is that, you know, last night my daughter wept the whole night. But today we have met. Ti chu kati go na le. She said, "Shh, shh, shh." And that was misinterpreted in a very dirty manner, in a very most dirty manner. And I'm very, very upset with this kind of video that has, well, the video is correct. Let me tell you, a video chu adih tah chu. The video is correct. The video is, there is no addition, no subtraction. It is a fact video. But then the way how it is posted and commented, and then the comments that came, you know, "Jan nilhah a chu, sugar daddy, this, that, tulai," you know, comparing with so many things, and that is nonsense. And for me as a leader, lamkai khat hina a chu, kei lamkai khat na, I have gone through so many appreciations, so many attacks, so many criticisms, so many unnecessary attacks that has come to me in my leadership life of more than 20 years. I'm okay. I have no problem. I have no, even my wife, she has no problem. Because you know, we have no problem. But this has mentally damaged, this has mentally harassed the life of my daughter. Exactly. And I'm very, very upset unless this clarification is being understood and the ones that have made viral deleted it. We are going to make a special report, and then we are going to have a, what kind of report do you call that? Ipi kiti ta chu khu? I'm going to make a report. Surely I'm going to make a report. Police report kabol ding, what do you call that? What report do you call that, Golin? Cyber crime report kabol ding. And this has really, you know, hurt. This has really damaged the mental life of my daughter. She's in her studies, and this is very, very bad, that's what I'm telling. And for me, keiman, kei chun kachate jong hi, my motto in life from the time that I got married, not even from the time, From before I got married. Ji kanei masanga pat a chu ipi kasei jam ta ahile, I used to talk with my, you know, friend with whom I used to study together in theology. I used to say, kaloi ho koma kasei ji chu, sapte umchan kavet jiuva. He o, bhai, brother, especially to brother Khuplal, who has passed away. Brother Khuplal, tuni thita chama koma, Evangelist Khuplal. Evangelist Khuplal. Eiho vang, ji nei teng le vang, o, eiho vang insung hi, inu ipau hi jong kikol to ngam lou u, chate jong kingam sung to ngam lou u, eiho vang ji nei teng le vang, hitin um pou to ong, hitin hoitah in close in um u to ong, kati a, kana sei ji in aman jong hi nge tin ama vang ji nei lou in ana ti tan. But for me, God has given me a wife, a woman who truly loves me, whom I truly love. And from the time I got married with my wife, with this beautiful lady, kajinu toh kakichen na ba, misale, Boino, and I call her Boino. Boino kati jong hi, ajeh uma kasei ahi. Koimacha Boino kiti min umlou ahi. Ken ma Boino kati. Boinu ati uva, Boisi ati uva, Nemboi, so many names they call. And I told her, I will name you a name that never gives you, that's going to be Boino. And then she calls me Papa. And we love each other. And she's my beloved wife. And then ji kanei a pat na ken, kaji jong kangailut pen. Kaji jong kahak, kachate jong kahak. Ho lou. And it's life. But you guys are misinterpreting, and I am so sorry for that. Tu chunga thil hung soh hi kalung na lheh jengin, kaloipa hi, ama hi pastor jong ahin, reverend jong ahin, chuteng le chate tampi kanei hon in, pasal thum, chuteng le numei ni kanei hon ahi. Tua nu chu aneo pen bana ahi. Aneo pen bana ahin, keinin naosen tabanga kanei ji hon ahi. Naosen tabanga kakoi hon nalai ahi. Eimu hon jongle, eikol hon a, apa jong akol a, kap ding jongle kap, kiphin jong kiphin, hitabanga chu mahin. Keinin naosen tabanga kabol hon a. Even kachapa te gollhang tauva, gollhang tauva, ahivang kakikol to, kachapa alen pa jong chu, tu chunga chu eimu a, kahung doh dinga chu eikol a kap nalai. Hitabanga hi kaum u ahi. Ahile kachapa toh kakikol to hon jong chu video um hen lang hile, ipi nasei kit diu tam. Na, ahile tua jong chu, kachanu aneo pen ahi jeh a chu apa hin, naosen bol ha bol ji ahi. My little princess ati ji a. Hitia chu abol ji a, chop jong achop ma, amalphei a, atousah a, atopo abeh a, hitia hi naosen bol a abol. Ahile tua hi nungah chapang hitau chu, keini dinga chapang neocha hi jongle. Ahile chi chu hitabanga hi hung viral a, nahin viral sah uva, thil man lou lou, thang hoitah a nasei u hi, minu hinan na kasat ahi. Kalung ana ahi, abol ho hi phalou ding ahi, navang u phalou ding ahi, nakisih u ngai ahi. Kei vang minu hinan adihtah a sei ding. Kacha toh apa ahi jeh chun kei ho kasapon ahi. Ahivanga numei chapang kachanu chu amu a pat a, kap ahi jan nilhah a pat a. Goa um a, ahivang Goa um a kipah jou talou. Study tour a che a, a father hon jong console abol u chu. Everybody knows. Aloi hon jong hesoh kei u chu. Apa ahi a, apa toh kikol to hon a, apa toh um chan u, a warden hon jong eimu soh kei u chu. Um soh kei u chu. Ahivanga chu, eimi hon kho hephalou hela, apa toh acha nungah gollhang dan a, ahilou le. Apa jong mi jong a nasei uva, achanu jong mi jong a nasei u hi. Minu hinan kapa jou pon kalung ana ahi kei. Nasatah a kalung na ahi. Ahilou va ahile, apa jong chu, ipi ham, kisei thang lele jong ahipon ahi. Pastor khat ahin, reverend khat ahin, kei jong eingailun, achate jong angailut ahi. Kachanu jong, hitabanga chu, kisei thang lele ahipoi, kho helou lai ahi, ama chapang neocha hin alai ahi. Ahivang, hitabanga, man theilou a nasei u hi, kalung ana behseh in sei ding jong kahepon e. Tunia hi. Tunia hi, hiche hi, asei ho sese, nakile ladoh uva, nahet them uva, nakila doh lou uva ahile. Kei vang, jan hi chu message mi khat kathot in, Pathen in nachunga thu tan hen kati. Sei ding kahet lou ahi kei. Nachunga Pathen in thu tan hen kati chu. Sei kalung na val jeng ahi. lamkai khat hina a, ahilou le, Reverend khat hi ji hina a, hitabang bang asei nati u jong le, nangho thu thu hihen, ahivang ken na kasan hi. School bol khat mai mai ahi pon hi kaji hi. Pastor jong ahin, Reverend jong ahin, hitia nasuhmin se uva, mi jonga nasei u, na kasa. Number 2 a, achanu, alennu jong hilou, ahilou va, aneo pen nu, naosen na abol nalai. Hiche nu, nasuhmin se da uva, chapang lungna tah a nakoi u hi, kalungchang atoh kha chu ken. Hiche vang hi, jan hi a message kathot chu, numei ham pasal ham jong kahepoi, mi tampin nabol uvin ahi. Nabol uvin ahi, ahivang mi khat chu kamu pen, kahet pen chu, koi hi jong kahet deh lou pi chu. All fake ID, all fake ID. Mai thei. Nahon fake ID nakibol uva, mi suhmin se ding le, mi suhthang dinga nabol u ahin, ahivangin, Pathen in nachung uva thu tan. Today, the Lord knows, God knows. Adih chu Pathen in amu hi a, Pathen akipah lou ding jong kahen, keini jong kakipah hon pon, kachanu jong alung ana in, mipi eihe ho, insung mi hihen lang, loi le gol eihe ho jousen jong. Adih ipi ham ahe nu ahi, ahivang ahi, adih lou chu pura muntina thang ahi tane. Mi khat pa chun Lengogin kiti khat pa in Facebook a nahin post a, hiche nahin post chu so many, I saw so many comments that hiche hi thudih lou nabol ahi, ama hi pa cha ahi, apa hi Reverend ahi, achanu ngaitah ahi, cute daughter ahi, aduhdah sei le bon. Hia chu, khonunga bon chu, Lengogin kiti pa hin, nana kidelete ta chu. Thank you. Na delete ta chu pa chu. Ahivang ahi jan la chu, pham khat. Min jong chu, horny. Horny nalai chu. Jachat. Horny kiti khat hi. Horny kiti khat hin, one lady or woman or gent or whatever, koi jong le, whoever you may be, horny kiti khat hin, you have uploaded that in your page, and then we reported, and that was again deactivated. But again, another turn up again. And another turn up again. Ipi mong mong, what comes into your mind to really attack us in a different way? Come on. Come on, challenge us if I have done anything wrong. Kabol khel u mai le hung lang challenge ding bol ta bang. This is the reason why our society cannot grow. Society a min thil pha khat abol a, ahung let ding a, ahung bol thei ding a le, suhmin set ding, suhgep ding tin nagel u hi, you will never grow. You will never grow. Hiche jeh a hi, jan lha a page neinu ha, neipa ham, horny, ti pham khat kibol jong chu, deactivate kibol ta chu, report kibol phat na. Ateng le, Lengogin kiti pa jong, a Facebook a jong, funny cookie, funny group a nabol jong chu, na delete ta chu, thank you, good boy. Ahi chu mi tamtah in nanil cheh le, na delete ta chu fine. Tua adang a hung viral kit na, ipi mong mong chu, neitup nau ham kati chu, neitup uva le fine, come and attack me if I'm wrong, if I have done anything wrong. I am a servant of God. I am Reverend Khupthang Sitlhou. In the name of my God, the Father, the Son, and the Holy Spirit, I am being ordained to live a holy life, to live a life that is acceptable to Him. Even though I'm a sinner, I often go against His will. I often go against the will of the Lord. Yet I try my best to live for Him. Not only for Him, but also serve the nation. I also serve the society. Tuni a school kabol a hi, today, tuni school kabol na hi, gamsung khantouna dinga kabol a, chate semna kabol a, ka school jong, kum, the youngest school in the district, ahivanga, Pathen lungsetna, hichan geiya, hiche Omega, 2 in 1 Omega Public School and Kindergarten, kiti, 2 in 1 kiti, mun khat na thil ni, two things in one place, both spiritual and academic kibolna Pathen thu le la toh, chapang vaisahna kaneina a, tuni geiya Pathen phatthei eiboh in, kaji jong phatthei eiboh in, ka staff jong phatthei eiboh in, ka chapa jong phatthei eiboh in, ka chate jong phatthei eiboh in ahi. Hicha kabol khel lou ma le, come and attack me. If there's anything that I have committed wrong, come and point me. Then I will say, "I'm sorry," and I will ask forgiveness to you, and I will also ask forgiveness to the Lord, and the Lord will forgive me. So, my dear beloved viewers of this video, clarification, and those who had misunderstood me, it's up to you. It is between you and the Lord. But if you have done it out of hatred, I think you are totally wrong, and then God will judge you. Let God judge me if I'm wrong, and let God judge you if you are wrong. This is the last point. I cannot point heaven and earth. I cannot say this and that, but it is the Lord God who sees everyone. Pathen in eivet eimu soh kei in tuni adih lou ma le, apet pen thu tan hen ti tuni a kasei nom in ahi. Anything you want to say, Bono? Okay, thank you so much. Please understand this video and please help cooperate with us, and then let the video be removed and deactivated. Thank you so much. Thank you. Thank you.